Aijja 24 tarík Disembor 2016, cónibaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdor uttore Tomburur elaka Sétkainna farar mazé hókumote Ruáingar gór báñgedde ítararé modot gorér kessú Ruáingaye. Aijja binna 7 bazedde tunor mazé Mongdor uttore Zimmong Halir mazé militari góli maiyafuaindóre zobordosti daba maribár kucíc gorér, zeçé maiyafuainde dhorai farattú niyoliyaré zargói. Mongdor doine Terkunne Kuinna farar mazé yó 30 sóuan foijjonto gór báñgi felaiyé gobormene. Giyóide hailla accíl halir mazé cútin saik gorí giyóide ítara fotó maribár mazé Ruáinga ókkolóre noiya drama gorá far zobordosti. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdor uttore Tomburur elaka Sétkainna fara hoóde híyanor mazé 28 cán foijjonto gór hókumote báñgibálla boliyaré odhar diyé, héttu kessú gór báñgi felaiyé, zeçé báñgede héçe bútore 100 bosór óiye dé furana gór foijjonto báñgi felaiyé, zeçé mosojid madarasa yó fúañti asé. Yá baade baki gór ziín asé, híinottú ehón hé farar sairgúa Ruáinga ziíne hókumote Ruáinga ókkolóre górottú maárum gorí felaibálla, nizor gór nizor áta báñgaiyaré gór sára bana feledde híinoré modot gorér boliyaré farattú bicí perecanir sáñte hóbor diyé. Zeçé ekzon Nur Alom, ar ekzon Cómcu, ar ekzon Yunus, ar ekzon Husen, ítara sairozone thiañ loor 80,000ttú 1 lak foijjonto ekkán górottú. Ehón yíanolla boliyaré farar manúic bicí perecanir mazé asé, ziyánor hóborgán tamám duniyar Ruáinga ókkolóre zanaiyé. Mongdor uttore Cílhali hoóde fara yíanor mazé yár agottú militari ókkole becá-becí zulúm goijjé. Yá baade ek háfta lóti óiye dé farattú militari gilgói. Ar motto giyóide hailla cútin saik gorá forer hén hoiyaré militari edde lawaka ar nega sóñ ókkol aái baade farar manúic ókkolóre beggúnoré dhaikké. Dhaki baade ítararé fotó mara forer hén hoiyaré fotó maraibálla tíya goráiye dé woktor mazé fottek zonoré zobordosti háñca fa, no háñce dé óile fotó no mare. Yíanottú Ruáinga ókkole buzédde, ziín hókumotor drama ókkol asé, eddá hottú añáráre zulúm gorér, ar eddá hottú añárár hár ekkán cis hítara ekkán ekkán hálot ókkol foida gorér, ziyánolla añáráre honó zulúm no gorér, ar añárár sáñte hámica bála rabta rakédde yían tará duniyar muúntu pec goríbolla foittó din ekkán ekkán cis noiya noiya hálot ókkol Ruáinga ókkolor sáñte Borma zalem gobormene drama gorí gorí Ruáinga ókkolottu hásil gorédde yían Ruáinga ókkole zani faijjé. Aijja binna 8 bazedde tunor mazé Mongdor uttore Zimmong Hali hoóde fara yíanor mazé militari dhai uggúa goillé. Militari dhai íba giyóide bicíbbar lóti ere farar mazé accíl, ziyán Macálla fara hoóde yíanot accíl. Aijja binna Doin fara hoóde Zimmong Halir yíanor mazé aái baade farar mazé odhar gorí diyé dé maiyafuain ókkolóre honikka góttu no niyolibálla. Ar zodi niyolodde óile guli maribó buli hoiyaré dómkiyo diyé. Hé tunor mazé odhar gorí diyé dé tuáñráre dabai mara forer. Fottí ekzon dabai maribálla aiyó. Zodi aré niyoliyaré farattú góttu zogói dé óile ar añáráttu góror bútore góliyaré niyala fore dé óile becá-becí tuáñráre zulúm goijjúm hén hoiyaré dómki diyé. Hítar ar motto eskulor mazé giyé dé woktor mazé Ruáingar maiyafuain ókkol dhoore farattú niyoliyaré hál hañsúri ar murá ferar mazé gólor goi, ziyánolla tamám duniyat asé dé Ruáinga ókkolóre duar dorhás goijjé. Ar ze dabaibá marer ítara becá-becí dhorar, yar agottú gobormene elan goijjé, yá baade yó tará tará Ruáinga ókkolóre oinno oinno torikaloi zulúm gorédde yíanor dhoore dabaibá hás gorí maiyafuain ókkolóre maredde honó wojá bicí hóraf táibo hén hoiyaré maiyafuain ókkole dhorar. Ziyánolla giyóide hailla Remmebil hoóde fara yíanor mazé yó zobordosti endila goijjé. Ehón noiya noiya báhana ókkol Ruáinga ókkolóre bana banaiyaré ektiyar goré, ziín yar agottú furai di nuksan goijjé, híya baade ehón zar gór taráta nuksan gorá far. Yíano ehón taráttu mara no fore fán, nizor mora nize mori zaibólla endila ekkán cis tará banaiyé buliyaré Ruáinga ókkole hóuf gorér, ziyánolla tamám duniyat Ruáinga ókkol asé dé híinoré hóbor zanaiyé. Aró ze militari gín accíl gotá hailla ekkán duan lutmat gorí, sáf gorí, mal samana hái felaiyé, híya baade duwa Ruáinga sólo. Yá baade yó aró manúic ókkolóttu thiañ foicá bazarottú dóriyaré loi felaiyé. Aijja foijjonto becá-becí hítara farar mazé gáñçedde hísafe Ruáinga ókkole becá-becí dhorar, Zimmong Halit asé dé hítara. Ehón Arkanor mazé ek háfta lóti óiye dé Mongdór uttoradde doine ar Busidong Raisidong elaka ókkolor mazé Ruáingga ókkolor gór báñga cúru goijjé lótiyaré 400or uore báñgi félaiyé dé hían Ruáingga ókkole hísaf mazé faiyé. Yá baade hítarar moksód me saráñgot nái, lawaka saráñgot nái, iín noó, ítarar moksód Ruáingga ókkol gór sára din sára ói zongói, zeçé 400 foijjonto gór ar duan, mosjid madarasa ókkol hótom goijjé dé. Éçe bútore 100 bosór ager furan madarasa, furan gór cámil asé dé yían Ruáingga ókkole zanaiyé. Yá baade giyé dé háilla Mongdór doine Terkunde Kuinnafara hoó dé híyanor mazé 36wan gór, 16wan duan, kula hale 50 diyan foijjonto báñgi félaiyé. Gota háilla 28an gór báñgi, kessú gór añcthowan foijjonto baki accíl, híinoré aijja bínna ódode báñgi ókkol aái baade báñgiyaré hótom gorí félaiyé. Zeçé 30 bosór age baindíl dé héndilla góró cámil asé. Héçe bútore kessú maincór nam Hálu ibár gór, Sóiyedulla ibár gór, Ali Ahmod ibár gór, Nur Alom ibár gór, aró becá becí báiyaindór gór ókkol sáf gorí hótom gorí félaiyé, ziyánolla ehón tará rastar mazé foóñiccé goi bóliyaré farattú hóbor zanaiyé. Ehón ze gór ókkol báñgiyaré Ruáingga ókkolóre besáhara gorér fúañti fúañti gór báñgito góle dé fara iínor mazé duandára ziín báñger híinor mazé malsámana asé dé híino nizor hátor mazé noder lizargói. Yá baade muúntu tarár hátor mazé ziyán faiyé yían loizargói. Yá baade kurá, sól, iín zendila faiyé héndila bóri bóri lizargói dé yían Ruáingga ókkole zanaiyé. Toi aró bicí endila fara ókkolor mazé gór báñgi dé héçe bútore bicí furana gór ókkol báñgiyaré tará hótom gorí félaiyé. Tarár moksód siríf Ruáingga ókkol besáhara ói zongói, gór sára ói zongói, yían bóliyaré Ruáingga ókkole zainné dé hían tamám duniyar asé dé Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, mumikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.